Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anai kâo kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi mơi ƀuh găp met wa ta tui duah, tui sem kiăng hăng anai tơlơi gum gôp. Yua anŭn mơi dŏ anih tơnap anai met wa ah, kâo pap ñe hŏk mơak biă mă, kơ ta ayŏng adơi ta met wa plơi pla dŏ čar tač rơngiao. Mơsĕ hăng tơlơi anai hmâo pran jua hur har, thâo tui duah, thâo tui čang rơmang, kiăng nao hăng tơlơi rơbat hăng tơlơi gum gôp. Yua anŭn tơlơi video anai kâo hmâo mă sui laih, yua anŭn kâo ƀu hmâo pơđĭ đĭ ôh. Hrơi năm hlâo dih ñu črông sai kơ bruă anai. Anŭn anai kâo kiăng pơdah đĭ kơ brơi anai sang ƀuôn sang plơi pla ta ƀuh. Kơ bruă ñu kiăng hăng tơlơi luă gŭ dăng ta pô, laih dơ̆ng anai hăng tơlơi gum gôp. Pơ̆ tlao nao rai, laih thâo djru kơ bruă ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Mrô sa, laih dơ̆ng yua iâu anai lĕ dŭm tơpul ƀing arăng yap găn laih hlâo anŭn. Ñu kiăng pơdah anai lĕ rĭm čô ñu kiăng tŭ ruai kơ bruă ñu ngă mơ̆ng ƀuôn sang, kơ̆t bruă ñu ngă. Laih truh pơ dlai tlâo, laih truh pơ Mi, laih truh ră anai bruă kơ̆t ñu ngă. Yua anŭn ñu dăng ruah kơdăng ñu pô. Yua anŭn čô lăng kiăng luă gŭ pô, pô dih luă gŭ pô dih. Yua anŭn tơlơi kiăng pô pơdơ̆ng hiăp, pơala brơi, pơala mơthưr kơ iâu hiăp anŭn lĕ pô Bli Hra, Rơmah Bli, Mă Kôl anŭn mơnă gơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi ta pơkŏn dơ̆ng lĕ tui miet Y Duen, hmâo Y Tlê Đĭ, laih lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng, ƀing đa mục sư đa, đa hăng tơlơi ră ruai anŭn ƀă, anŭn tơpul anai lĕ ƀu hŏk mơak mơ̆. Tơdah rĭm ñu djăp tiểu bang, djăp anih, ñu hmâo tơ anai anŭn jing ană ñu, ană ƀuôn sang hmâo tơlơi kơnang yơh, mơ̆ng anai pơ anăp met wa. Anŭn kâo brơi ih lăng tơlơi video kơ ñu ră ruai anai. Snăn phung anai kăp kiăng kơ tơlơi blŭ hlăm bruă kơ anai. Snăn tơdah ñu kơtang anai, ti ñu či khua pơtô, ñu či tŭng, tơdah ăt, ñu či lŏ trŏ. Ƀiădah snei ih ƀuh diñu, tơdah diñu ai hlơr tăng dia tŭ. Kâo lĕ kpă tăng. Tơdah hriê kiăng jing bruă lĕ, ih hmâo ai tiê, tơlơi luă gŭ. Kâo mpŭ kơ ih, ih mpŭ kơ kâo, kơ mơ̆ drei lač hlâo, mơ̆ yơh. Laih anŭn drei blŭ lĕ, sa drei blŭ dih anai yơh. Đăm djă yua kơ dŏ tơlơi drei blŭ, kơ drei kiăng jing bruă. Blŭ yơh, sa tơlơi kơsiu, kâo êmuh ih, sa tơlơi pơkơnuai. Kâo êmuh, ƀiădah tơlơi kâo êmuh ñu, yua ih lăng kâo êmuh, ƀiădah kâo čang kơ thâo, ƀiă yơh. Ƀiădah hriê ƀu pĭn mă tuăt, mă tuăt, mă čăm anai kâo srăng êmuh ih. Mơ̆ yơh, yua kâo êmuh diñu. Jih jang drei srăng êmuh diñu. Tơdah lĕ, mă čăm srăng ngă hơdră ñu ngă, yua dŏ ñu ngă lĕ dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn truh pơ anai. Lĕ mă tuăt ñu ngă lĕ dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn truh pơ anai, ñu tui anai kơ drei srăng ngă Iran, Iran lĕ dơ̆ng thŭn ƀiă. Kơ čang kơ thâo mơ̆, lĕ anŭn ih êmuh kâo anŭn, ƀơi ih anŭn dŏ ih ngă dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn, kâo dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn, kâo 12 thŭn ană FULRO kâo dơ̆ng. Ih ƀuh mơ̆ dơ̆ng. Djă phao kăn dưi lĕ kăn rơbrơi lĕ, djă kăn pĭt tăm tê, kơ ih put tơ kơ. Blah ti kông lĕ čuh ih bai yơh, čuh ih bai. Anŭn jing yơh. Dŏ kâo kơ jing kâo anŭn hưn mă ih mă bai kơ anai kâo thâo. Wơ̆t tŏ kơ anai. Bruă sang Ơi Adai lĕ, ƀu kŏ măt khua pơtô anai lĕ, kŏ măt khua pơtô mă rin. Snăn phung anai yơh, kăp kiăng kơ tơlơi blŭ hlăm bruă anai. Mơsĕ anŭn mĕt wa ah, tui ih ƀuh laih, kơ tơlơi abih bang hơdră kơ tơ ñu, kơ tơlơi ruă ruê hơdră anai. Anŭn kâo brơi ih lăng kơ lĕ tơlơi video kơ arăng ƀuah phung Yuan. Tơlơi ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ih lăng anai. Anai lĕ đài RFA, VOA. Hăng tơlơi ñu ngă sat. Laih dơ̆ng lu kơ ană hơdră arăng čăm ƀuah kơ ñu ƀing phung Yuan anai. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn kâo brơi ih hmư̆ biă. Các thư gửi cho Việt Nam liên quan đến các hành vi sách nhiễu của chính quyền nhằm ngăn cản các tín đồ hưởng ứng Ngày Quốc tế tưởng niệm các nạn nhân bị bạo lực vì tôn giáo hay niềm tin. Giác thư của bốn báo cáo viên đặc biệt phụ trách các vấn đề tự do tôn giáo và niềm tin, bắt bớ tùy tiện, tự do nhóm họp và lập hội, các vấn đề người thiểu số đề ngày 6 tháng 9 năm 2022, nêu cụ thể ba tín đồ Tin Lành người Thượng Tây Nguyên ở huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk bị chính quyền sách nhiễu và xử phạt hành chính. Chúng tôi đặc biệt lo ngại rằng một cơ quan hành chính đã xử phạt các ông Y Cung Niê, ông Y Tinh Niê và ông Y Đon Niê vì sự tham gia của họ vào các hoạt động ôn hòa nhằm tôn vinh Ngày Quốc tế tưởng niệm các nạn nhân của hành vi bạo lực vì tôn giáo hoặc tín ngưỡng. Ngày này được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua. Các chuyên gia nhân quyền Liên Hợp Quốc yêu cầu chính quyền Việt Nam cung cấp các căn cứ dùng để xử phạt trên, bao gồm biên bản vi phạm đối với ba tín đồ Tin Lành người Thượng kể trên và giải trình lý do ngăn cản công dân tham gia Ngày Quốc tế do Liên Hợp Quốc đề xướng. Các chuyên gia Liên Hợp Quốc cho biết họ sẽ nêu vấn đề này tại khóa họp tiếp theo. Anŭn ih ƀuh laih, kơ abih kơ tơlơi bruă mă. Laih lu lu mơta kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn kâo kiăng brơi ih lăng biă kơ tơlơi mơnuih tơlơi keh kal tơlơi phiăn. Anai mĕt wa, anŭn kâo brơi ih lăng, Yuan pia hình ảnh anai. Nè. Nhân quyền Việt Nam, Mỹ lo ngại xu hướng ngày càng nghiêm trọng sau đối thoại với Hà Nội. Anai ƀuh anai. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta tơdah ta hmâo sem hmâo lăng klă ôh mĕt wa, lu tơlơi ta lĕ hiư̆m pă bruă arăng lui sui laih, ƀôdah hiư̆m pă bruă anai. Sui wơ̆t sui wơ̆t ta ƀuh, anŭn mơi brơi ih lăng rup, laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu dŏ gum gôp hăng tơlơi pơhiăp ră anai mĕt wa. Anai nhà báo Thùy Trang anai, ƀing pôl arăng lên án tơ ñu. Lăng ih rup ƀơi tlôn anai mĕt wa. Ƀuh laih. Anŭn kâo pơdah anai lĕ ñu yua anŭn tổng hợp. Tơ anai. Abih bang bruă hơget, ñu nao bruă hơget arăng lưu trữ abih yơh, kơ tơlơi ñu hmâo ƀuăn krưng. Laih dơ̆ng ñu glĕ, ñu ăt ñu ngă mơsĕ hăng tơlơi anŭn mơ̆n. Yua anŭn mĕt wa. Anai, sơkai anai, anai mă bruă anai nŭp dơ̆ng kiăng mă bruă hăng tơlơi keh kal. Anai, báo cáo anai của tổ chức theo dõi nhân quyền, những vụ vi phạm nhân quyền tồi tệ nhất của Trung Quốc trong nhiều thập kỷ. Anŭn trong tơlơi mơ̆ng tơlơi phiăn, soh tơlơi phiăn mơ̆ng Trung Quốc, ih lu soh tơlơi phiăn ñu mơ̆ng Trung Quốc lĕ jing sa Đảng Cộng sản Việt Nam. Yuan ƀing mĕt wa. Lăm lơ 14 blan 1 anai ñu yua tổ chức theo dõi nhân quyền Human Rights ñu yua công bố bản báo cáo hàng năm tại trụ sở Liên Hợp Quốc New York. Bản báo cáo chỉ ra Trung Quốc đang tiến hành nhiều những cuộc đàn áp nhân quyền của tổ chức theo dõi nhân quyền. Ñu yua phải chống lại hành vi tấn công nhân quyền của Trung Quốc. Anŭn yơh abih bang sơkai anai lên án lu mơta kơ Trung Quốc anai hăng sơkai abih bang hăng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu jing sa. Anŭn ta lăng anai, tơbrơi ih ƀuh klă. Hăng tơlơi pơñen kâo hrĭ anai lĕ ih lăng lu mơta ta ƀuh mĕt wa. Kơ tơlơi hơdră arăng chỉ trích tơ ñu. Đối với Việt Nam hăng Trung Quốc, tơ ñu ƀu hmâo ngưng bước ôh tơlơi tŭ juă, laih dơ̆ng ngă sat kơ ană ƀôn sang plơi pla yua tơlơi đaŏ. Yua anŭn. Anŭn yơh tơlơi rup anai hiư̆m pă. Tơlơi ñu pơdah laih abih bang kơ mơi brơi tơ ih ƀuh kơ tơlơi rĭm rup ñu nao rup arăng mă laih abih bang kơ tơlơi ñu pơdah. Ñu ngă ñu lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ laih. Anŭn mơi lăng brơi ih lăng video bĕ. Cái khó khăn thứ hai nữa là chúng ta Anŭn anai mơi đuaĭ. Anŭn ñu lĕ anai, theo cựu đại sứ Mỹ tại Trung Quốc, pap ñu, theo cựu đại sứ Mỹ tại Việt Nam, vấn đề nhân quyền tiếp tục đóng vai trò là một trụ cột trung tâm trong chính sách của Mỹ. Ông cũng khẳng định đã có cơ hội trao đổi về vấn đề này trong chuyến thăm Việt Nam. Anŭn ta ƀuh ră anai abih bang bruă hlâo ñu kiăng nao bưp kơ anai lĕ pơdah hlâo ñu kơ̆t Việt Nam ñu ngă laih. Kơ̆t Việt Nam ñu ka ƀu ngă. Anŭn anai ƀing tơpul anai hmâo pơdah đĭ kơ tơlơi hriă mă bruă hăng tơlơi gêh gal. Yua anŭn tơlơi anai ih ƀuh mĕt wa. Mơi lĕ rĭ, tơlơi rup anai lĕ ñu hơ̆k mơak mơai mơ̆ng hlâo adih. Tui lĕ Tổng thống Joe Biden tui djru kơ ană ƀôn sang kơđang dân chủ anai. Samơ̆ ră anai tơ̆ng mă anai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă. Tui ta ƀuh hăng ñu ană ƀôn sang hiư̆m pă Joe Biden djru mơ̆ ñu. Joe Biden kăn djru ñu lĕ mơ̆ kơđang Cộng sản Việt Nam anai. Kơnơ̆ng Joe Biden hiăp laih dơ̆ng pơčur kiăng ñu mă bruă djơ̆ tơlơi phiăn kơđang dân chủ kơ ñu pô đôč. Samơ̆ trong nước Việt Nam ƀu hmâo dân chủ ôh, abih bang bruă kơđang đàn áp ñu hmâo. Đối với dân chủ kơ ñu hmâo mĕt wa. Yua anŭn mông anai kâo bơni abih bang mĕt wa, yang ƀôn sang khăp yang hlâo abih mông laih. Hmâo mơnit mông mơi čơwă ruai lu hloh hăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Brơi ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hriă ñu mă bruă hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Anai rup mơi brơi ih lăng rup lu kơ arăng thưr, arăng ƀuah, arăng pơkra hăng tơlơi phiăn. Rĭm čô čar, rĭm boh kual mă bruă ră anai. Anŭn anai tơm ƀing mơnuih ñu gač rup laih dơ̆ng ñu ƀu brơi pơdah đĭ ôh kơ tơlơi phiăn ri kơ ñu dŏ ngă sat kơ arăng. Ñu lĕ arăng yơh bóp méo sự thật ñu mĕt wa. Yua anŭn mă mơ̆ng xã truh pơ xã, huyện, mă huyện truh pơ tỉnh, tỉnh truh pơ xã, truh trung ương, abih bang ñu kăn trơ abih. Ñu lĕ ñu mă bruă lŏn čar Việt Nam kơnơ̆ng đĭ piar, ƀu hmâo soh sat ta lơkơt ôh. Anai lĕ sơkai đaŏ Phạm Minh Chính anai lĕ ñu lĕ pô pơala mă bruă đuaĭ hyu ñu yơh. Pơgang brơi hăng bruă tơlŏm kăp ñu ră anai mĕt wa. Anŭn tơ ih ƀuh klă. Snăn mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih.